Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lahu wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bil huda ila yaumil qiyamah. Wa qala ta'ala ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Mabad dumateng para ibu jamaah pengawasan ingkang tansah dipun muliakan Allah Subhanahu wa taala. Alhamdulillahirabbil alamin. Kita awali kanthi syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Sore ini kita bisa pengajian sebagaimana rutinitas kita. Semoga Allah Subhanahu wa taala senantiasa menghadirkan ridhonya kepada kita semuanya, memberikan keberkahan dalam kehidupan kita, dan mudah-mudahan kita menjadi orang-orang yang kelak benar-benar berbahagia di dalam jannahnya Allah Subhanahu wa taala. Tidak lupa salawat dan salam semoga dilimpah curahkan kepada baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada keluarganya, kepada sahabat-sahabatnya, dan kepada seluruh umatnya. Mudah-mudahan kita termasuk golongan yang benar-benar mendapatkan syafaatnya kelak di yaumil akhirah. Allahumma amin. Ibu-ibu jamaah pengajian yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, akan saya bacakan sebuah asar atau sebuah riwayat yang bersumber dari Sayyidina Ali karamallahu wajhah, yang mengatakan la yazalud dinu wa dunya qaimaini ma damat arba'atu asya. Yang artinya bahwa dunia ini akan tegak dan agama itu juga akan tegak. Alias dunia ini badi makmur, sandang pangan gampang golekane gitu. Awak ya sehat, loro gampang tombone, aman tentrem, hiburan di mana-mana kita bisa menikmati. Arep dolan yang ngendi, yang pantai ya aman, ora wedi tsunami. Arep yang gunung ya aman, ora wedi longsor. Supermarket ya aman, iso tuku regane pira. Ku jenenge makmur. Pengen mboten ngoten niku? Pengen. Nah, di mana-mana dimudahkan, ini urusan dunia kita. Jadi agama, dunia tegak itu seperti itu. Pokoke uripe penak, tentrem, ayem, jenenge negara tata tentrem, kerto niku napa? Duit. Niku duit, kerto raharjo. Nah, kemudian agama juga tegak. Agama itu berarti anggen kita badhe nindakaken ritual kados ketaatan salat, puasa, pengajian, dan kita akan mati juga mati dalam keadaan mulia, husnul khatimah. Kemudian di akhirat kita juga akan bahagia. Di kubur kita selamat dari azab kubur. Hisab kita diringankan hisabnya, dan ujungnya kita adalah masuk ke dalam surganya Allah Subhanahu wa taala. Niku kata Sayyidina Ali akan tegak selama ada 4 perkara. Selama ada empat hal. Nah, berarti adine pengen niku kudu mujudke sawan niku. Siji, madamal aghniya'u la yabkhaluna bima khuwilu. Yang pertama, selama para aghniyanya, niku wong sing duwe kecukupan, duwe langkung dalam bab nggih punika harta benda. Dalam arti nggih menawa wong sing sugih, dan sugih bondo, sugih nggih punika kekayaan-kekayaan duniawiya. Ini tidak kikir dengan apa yang diberikan Allah dan diamanahkan Allah kepadanya. Ini sing sugih punika lomo, sing sugih punika peduli, sing sugih punika perhatian kepada
sesamanya. Sebab nek wong miskin perhatian paling kayak ini mung karat. Ya. Nek sing miskin perhatian paling mung kayak senyum. Ya. Tapi nek sing sugih perhatian kayak ini masih Arab rekreasi wis bisa tak cepai. Arab ngopo yang pantai wis tak cepai dalane nek wong miskin ngoten to. Wong sugih niki. Pendidikan orang nggak punya duit mesti akan diduiti. Kesehatan yang nggak punya obat akan ditukokne obat. Apapun kesulitan, ketika orang-orang yang kaya, ketika orang-orang yang berlebih niku ngelomakke napa sing dadi keluwihane, maka akan tegaklah kehidupan dunia. Wah, nek cara ngono kabeh ya ora tambah-tambah nang numpuk-numpuk bondo. La in syakartum la azidannakum. Kalau engkau bersyukur kata Rasul kata Allah, sungguh aku akan tambahkan nikmat-nikmatku kepada kalian. Mana kosot sodakotun min malin. Ora bakal sudo bondo sebab disodakohake. Wa ma zatallahu affan bi affin illa zat nangga bangga illa dipunika zatan. Jadi maksudipun sedekah niku orang-orang bondo malah bakal nambahi. Demikian pula orang itu kadang-kadang kalau lagi getih, nganyel, sebel, males, nesu, benci. Nah, butuh satu kata namanya maaf. Maafkan saja. Kadang-kadang angel apa gampang. Aku suwebel karo si halo, Tolkien ngelo. Belahu. Nah, itu kan Anda butuh cukup memaafkan, dimaafkan ya wis hilang sebel itu. Tinggal maafkan saja. Nah kadang arep ngapura nu pikirane yo ora, ya akhirnya ya ora. Hanya padahal orang yang bersyukur karena kelebihan dimiliki akan ditambahkan oleh Allah. Orang yang benci bila ia memaafkan yang dibenci akan ditambah kemuliaannya oleh Allah Subhanahu wa taala. Ini janji Rasulullah. Ora bakal ono. Nah, sudo ning bondo gara-gara sedekahke neng bakale tambah berkah lan tambah jumlahe urung meneh balasan swargane punika tidak terhitung. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Man zallazi yuqridullaha qardan hasanan fayudha'ifahu lahu adhafan katsirah. Wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi yurja'un. Nah, barang siapa memberikan pinjaman kepada Allah dengan pinjaman yang baik, Allah mengatakan seperti ini, berarti Allah itu meminjam sementara. Padahal jane adene sing duwe sapa? Allah. Awake dhewe sing duwe Gusti Allah. Badan nyawa kabeh niki miliknya Allah. Dan kita pun juga dicukupi oleh Allah. Nah, Allah itu saking cinta, saking lemah, saking apa? Saking murahnya, saking rahman rahimnya pada hamba yang beriman. Allah katakan, sapa wong sing gelem minjemke marang aku qaradun hasanan, pinjaman yang baik, wa yudha'ifahu lahu, maka akan aku lipat gandakan untuknya. Az'afan katsirah, dengan jumlah yang berlipat-lipat. Karek niki ngeten niki percaya napa mboten? Ngandel napa mboten? Mulai malah ngrasani pengajian di sini mau ngono gak tau ganti. Saya apa ora ngandel apa ora. Nah Kang Nabi itu saka ngandelan percaya. Nek gelem nindakake apa sing dadi keyakinane ya bakal nampa apa sing dadi hake. Tapi nek ora nindak apa dadi keyakinane ora bakal ketemu haknya. Ini loh. Monggo benar-benar kalau kita memang punya kelebihan maka jangan dieman. Tapi nek kurang kita bener ya sambat apa sabar. Nek kurang sabar, nek punjul syukur. Nek lebih kita syukuri, nek kurang kita sabari. Aja nek lebih kita sombongi, nek kurang kita sambati. Sithik-sithik sambat. Tapi nek wis duwe sithik, wah kemayune, wah kemakine. Wah, mlakune sepeda saya karo miring mlakune itu. Niki sepeda. Ah niki rada sugih sithik mlakune miring-miring. Kok miring tenan repot malah nih. Makanya kita ini jadi apalah. Nah, semua itu miliknya Allah Subhanahu wa taala. Niki. Nah, jadi
Ibu-ibu yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Ada hadis lagi tambahan. Innallaha ta'ala yahtaju yaumal qiyamati bi arba'ati anfusin ala arba'ati ajnasin. Bahwa sunnah Allah taala di hari kiamat nanti itu berhujah. Oh, benar berhujah punika mengambil satu argumentasi. Nah, atas 4 orang ada 4 orang atas 4 orang lainnya. Besok nek dina kiamat niku enek wong 4 sing disidang, lalu jawabannya akan dihujai, akan diberikan argumentasi dengan 4 jawaban yang lainnya. Nah, napa meniku? Minan nasi alal aghniya bi Sulaiman. Nek wong sugih niku terus pelit, terus cetil, mboten lomo, iman-iman, sombong, kemaki, kemendus, kembajul, kemaplok. Gitu kan. Sak piturute ini. Maka Allah akan berikan jawaban, akan kesombongannya, akan ke cengengesannya apa pino apa jenenge wis pokoke sak kemedene, sak kemakine, sak itaitune, sak kemenye, kemayune, sak lan sak piturute. Itu dengan Sulaiman. Eman temen wong kang sugih kemaki, pengajian ramangkat malah happy. Nabi Sulaiman sugih nang sregep ngibadah, sregep ngaji, yo mesti kadang happy. Nah, karangane Ustadz Asal. Ini lagu spontanitas. Napa Nabi Sulaiman itu sugih. Neng taat kepada Allah. Tunduk patuh di mateng Allah. Sugih lomone mboten umum Sulaiman itu. Lomo. Nabi Sulaiman itu sugih, nabi sisan, lomo sisan, taat sisan. Sementara wong sing sugih pelit, gutil, medit, kemaki, tetu, kemenyak, kembajul, kemaplok, kemelelet akan dibanding Sulaiman. Loh, Sulaiman tak beri kekayaan dan ia kekayaannya paling banyak di antara seluruh manusia yang ada. Neng ora kemaki, ora sombong, ora kemelet, patuh tunduk kepada Allah. Awak dhewe itu seran duwe apa-apa. Cahran duwe. Pengajian ukhuwah, kredit kabeh. Upamane. Ya ora upamane kok ngerti. Lho, sampean iki ngene kemaki. Kenyang masjid ora gelem mangkat. Gitu. Kon salat ora gelem mangkat, kon pengajian kakean bolos. Seragam gelem mangkat mo. Ora nyindir menerangke. Karena segep kabeh. Aniki. Ya sing ngeten iki. Napa? Lho, apa standardke nang ngarepanku? Sulaiman iki lho sugih, patuh tunduk sampean gak sugih wis gak enek mulyane, gak ana kelebihane, gak ana keutamaane. Neng kok ya ora tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Nah, pertama niku. Kemudian juga kalau kurang kaya kan Nabi Daud. Hati wong sing sugih nang donya kemrenges kementlus kembadul niku ada dibandingke dengan Nabi Daud. Daud niku ya sugih. Bayangkan. Nabi Daud niku bojone piro? Piro bojone piro? Nabi Daud bojone 99. Pak Saibuddin bojone piro? Oh. Nabi Daud itu bojone 99 dihidupi dengan tangannya sendiri. Halo. Tidak napa punika? Nyolok-nyolokne mboten, ning dihidupi dengan tangannya sendiri. Berarti kaya apa miskin kira-kira? Ada si jadiran ngutang-ngutang. Nah, orang yang mau kemaki tunduk patuh kepada Allah. Nabi Daud. Bahkan zikirnya membaca kitab nggih punika Zaburnya itu siang malam.
disempat-sempati, ra sombong ra kemaki. Bahkan dibagi waktunya itu sepertiga untuk ibadah, sepertiga untuk ngurusi masyarakat, ngusuri rakyat, sepertiga untuk ngurusi keluar, nyawa dhewe, ngurusin dunya ora entek-entek. Halo. Pengajian diluk wis nolah-nolah nyang jaba ya, padang. Nek sore wis peteng. Sono kuwi. Aduh karo Nabi Daud alaihi salam. Nah, ibu-ibu yang dimuliakan Allah. Kemudian Allah akan berhujah, Allah argumentasikan siapa? Nah, dikatakan wa alal abidi bi Yusufa. Nah, dan Allah akan bandingkan namanya siapa? Inggih punika orang-orang yang orang-orang yang apa jenenge niku wong sing ngawula, ngabid nu ngawula. Dibandingkan dengan Yusuf itu raja. Yusuf niku raja dadi nabi, perdana menteri dia itu jadi orang taat. Ya dadi nabi ketaatannya. Bahwa dia niku wong pelayan, ngabid, kawula, kon ibadah ra tau mangkat. Halo. Sing dindelke terus apa? Gremesite izin, panasite izin. Ngono wae gak mudah-mudah. Nah, ini loh makanya apa yang kita bandingkan. Fatimah itu cantik, Aisyah itu cantik. Nah, tapi taat kepada Allah. Ada orang ayu sithik yang masjid males. Nah, yang endi? Grand Mall. Kafe. Lungone kan sing seneng-seneng tok. Lah dene terus nyukurine piye? Adene dikai wajah elek wae sok dimintai pertanggungjawaban, apalagi diberi wajah yang tidak jelek, yang cantik gitu. Niku adesuk niku nek dadi wong ayu niku pertahankan pendapat pipi siji niku urung karon rampung setahun. Kayak irung bangir iso ora iso tanggung setahun niku. Ngopo? Irung ora tau nggih sujud, pipi ora tau nggih sujud, ra melu sujud, berarti dianggap wong sing ora tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Niki. Nabi Yusuf niku kurang apa? Eta saleh, ora neko-neko, enake mung sami'na wa ata'na. Saiki ora kaya Yusuf, ora cantiknya enggak seperti Fatimah. Walah, wandanane wangel. Walah geding aku. Kadang ngono niku. Ade ngono kuwi. Apa saka dikandhani wangel, nekat, ngeyel. Kemudian ade niku lara sithik wis sambate ngalor ngidul. Lara buaya wis kabeh parem dituku. Ora mari golek tukang pecet nganti 8. Nah, terus iso nggih alasan, ngapa ora mangkat de? Boyoke pindah. Wih. Nabi Ayub niku digawe lara bertahun-tahun. Badannya kena koreng, badannya kena sakit yang sampai mengelupas baunya ra karo-karuan neng tidak mengurangi ketaatan kepada Allah SWT. Dia nanti lara masuk angin wala wis. Izin. Pengajian. Senin izin apa? Masuk ngain. Lagi ngain nggoin piye coba. Nah, inilah kita ini. Jadi kita pun primela ya izin ora apa-apa. Nek jelas niku aja kaya kalah kaya Nabi Ayub niku ya lara ning ibadah mboten sudo. Larane ngungkuli larane awake dhewe. Larane Nabi niku 2 kali sampai 7 kali sakitnya orang biasa. Halo. Saya mboten. Sakitnya Nabi itu 2 sampai 4 kali bahkan 7 kali sakitnya orang biasa. Nek sampean lara untu siji, Nabi nu 7 untune lara kabeh. Saorane 4. Jadi panasnya Nabi itu panas di antara 4 orang di antara kita. Nabi niku nek demam, gitu. Niku demame didalahi gendong ngono kira-kira mateng. Gitu. Nek demame jenengan dalahi ndok, tetep dadi ndok. Ayo to. Iki lho. Nek Nabi niku mboten nate sambat. Kalau masih kuat tidak banyak alasan. Jangan jadikan sakitmu itu menjadi alasan kamu untuk tidak memperbaiki diri.
Justru wong loro niku pahalane berlipat-lipat. Halo. Nah, siap? Ngopo? Niru para-para sing disebutne mau ngoten lho. Lara ora kakean sambat. Larat ora kakean mengeluh. Sugih ora mangki. Bagus ayu ora ita itu. Yang wong lara nontono Ayub. Wong ayu bagus nontono Yusuf. Wong sugih nontono Nabi Daud. Ora tahu aneh-aneh. Semua tetap jadi contoh yang terbaik buat kita semuanya. Oke? Oke. Jam piro iki? Jam piro niki? Kalau gara-gara jam iso kleru lho iki. Kula niku dik jemuah ngisi pengajian teng Aisyah niku jame mati. Bahasa datane patokan jebule jame mati kelewat 15 menit. Kula rampung wis jam 11 punjul seprapat. Aku kudu khotbah ning Sumber. Mulai tekan joglo ganti sarung mangkat aduse mung piak-piak tok mangkat ana kono wis khotbah. Gara-gara jame ngapusi. Nek kita suka ganti jam digital karo bujun gitu. Ganti ben ana jame. Nah, jamaah yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, ini yang pertama. Jadi dunia itu tegak, agama menjadi baik kalau ada orang-orang kaya seperti Nabi Yusuf, seperti Nabi Sulaiman, seperti Nabi Daud. Ada orang-orang yang rupawan, rupawati seperti Nabi Yusuf, Fatimah, Aisyah. Ada orang-orang miskin, tidak sambat. Kenapa? Semiskin Nabi Ayub juga pernah miskin, pernah tahu sambat. Tapi selalu tunduk patuh kepada Allah Subhanahu wa taala. Dan insya Allah semua akan berubah menjadi lebih baik. Karena dia akan tercukupi, tercover oleh yang kaya di antara mereka. Ngomong kita tegakkan, berusaha untuk mewujudkan kalau di Polan Darjon jenenge Mbah Bagong. Contoh yang baik itu. Mbah Bagong niku kampung ini niku wis ra karo-karuan, sungai ini kotor, maka dibuandani dibenuake ngetok gedhe nanti 3 miliar punjul. Jadi ini jenenge Watergong. Nah, saniki dengan berkorban itu akhirnya bukannya dia miskin, malah semakin kaya. Dia ingin ngiwak, neng sing makani sapa? Sing makani tamune. Nah, lha piye? Gaya wisata namanya perikanan. Nah, wong ngeluh Jawa kan enek iwak wake kan pengen makani. Ya pengen makani tuku nang kene pakane 10.000. Sing tuku pakan Mbah Bagong dituku meneh karo sing makani. Sak cepuk 10.000. Wong ngarepe nonton iwake dadak dihapusi 10.000. Jane ora ngapusi. Wisata. Kemasan yang baik seperti itu. Terus apa wong niku bakal ngunduh ing kemuliaaning, usahane. Nah, kita benar jangan ragu-ragu dengan yang disampaikan oleh Al-Quran dan Sunnah. Siapapun yang berbuat baik itu mesti akan mendapatkan kebaikan yang berlipat-lipat. Nah, dengan mau surah Ar-Rahman, itu hal jazaul ihsani illal ihsan. Fabi ayyi ala'i rabbikuma tukadziban. Bukankah kebaikan itu juga akan berbalas kebaikan yang sama? Maka nikmat Tuhan mana lagi kamu yang kamu dustakan? Orang mungkin wong tumindak becik dibalas elek itu mboten mungkin. Pamanane mung ujian sementara. Tapi akan diganti dengan kebaikan yang lain dari sumber yang berbeda mungkin. Mungkin terus tumindak apik harus seseorang, wong ini ternyata malah mengecewakannya. Oh. Tapi diganti dari lain yang menyenangkannya. Kowe nate dipukili kanca. Nek malah entuk 10 juta kok ngene rondo. Alhamdulillah rasa digoleki. Digoleki. Niku jenenge ini rahasia saya dengan istri saya saja. Sing ngerti mangko karo bojoku tok. Jenenge nikmat ya. Dipukuli kanca 100-200 entuk ngene rondo 10 juta. Bojoku takon nomor nanti keder tangane ngene, aja Mas, aja nyekel aku Mas. Nah, jam 5 nasi keluar ya.
Allah. Kira apa iki mau itu. Mbok metu wis. Tak pikir serius pertanyaan. Oh, jam 5 nasi metu. Ya wis ora apa-apa. Penting aku digawani mulih ngono. Oh, cek kan iku bujun ya ampun dipikir teman-teman itu. Nah, gitu. Nah, kita lanjutkan. Yang kedua sekarang. Dikatakan wa madamal ulama ya'maluna bima amilu. Negara niku badhe tegak, dunia tegak, akhirat tegak napa? Menawi ulama-ulamanya mengamalkan apa yang mereka ketahui, yang mereka pahami. Jadi nek ulama yang nindakake napa sing dipun dawuhaken Allah Subhanahu wa taala. Jadi ilmune ulama niku nek di ngamalke kira-kira memuliakan kita apa menyengsarakan kita. Halo. Ilmune ulama niku ndadekne wong sengsara napa ndadekne wong niku dadi uripe penak. Ulamanya memberi contoh yang baik, beramal yang baik, umate ya padha ngono, wis mesti bakal mulya. Berarti kabeh entuk mulya. Mulyadi melu mulya, mulyatmi melu mulya. Mulyatmin melu mulya, mulyana ya melu mulya. Nah, inilah mulia mati ya ikut bener-bener mulia. Alhamdulillah dunia niki nek ulamanya melaksanakan ilmunya dan mengamalkan dengan baik mengajarkan ilmunya, maka tentu umatnya akan mencontohnya. Karena jenis ulama niku adalah pewaris para nabi. Sakbare nabi sing dicontoh niku sapa? Para ulama. Permila nek ulama enggak usah ditiru niku rusak. Sing ditiru niku sing sae napa sing ngawon? Ingin kepala kemenak mati gantung diri. Ini dicontoh apik apa ora? Nah, ora jadi contoh. Contoh niku ingkang sae. Ampun nyontoh ingkang boten sae. Nah, kemudian wa madamal juhala yastakbiruna amalam ya'lamu. Dunia niku badhe napa punika penuh dengan keberkahan. Kalau para orang-orang yang belum tahu, alias basane kasane wong bodoh, niku mboten menyombongkan diri dengan kebodohannya, tapi justru semangat memerangi ketidaktahuannya. Ulamae segep ngajarke ilmu sing ora mudeng segep golek ilmu, akhirnya dadi mudeng kabeh. Dadi ngerti apa sing kudu dilakoni kabeh. Maka mulailah dunia ini. Banyaklah keberkahan di dalam kehidupan dunia ini. Ini janji Allah Subhanahu wa taala. Pasti itu. Ini mboten mungkin nek wong niku ngamalke ilmu, terus wong sinau niku dadi sengsara mboten mungkin. Justru wong niku gandeng ora mudeng dadi sengsara. Gandeng ora ngamal ki dadi cilaka lha ngoten to. Tapi nek ulama yang ngamalke apa sing dingerteni, sing ora ngerti gelem sinau apa sing ora dingerteni, bareng-bareng diamalke mesti bakal mulya. Mila nek sak kampung niku sing ibadah niku segep 10 wae lah gitu. Itu sudah bisa menahan keburukan di situ. Apalagi sampai 100 orang beribadah, menahan lagi keburukan di situ. Nek gak wong ibadah belas wis. Pengajian ra ono. Itu salat 5 waktu ra ono, masjid ambruk. Ganti gedung bioskop wis. Enten ono wae. Fatan diri sa'a, maka dalam menunggu waktu kapan kiamat akan datang. Niki. Kemudian berikutnya terakhir. Karena nasi sudah keluar maka tidak baik kalau ustadznya ngomong terus. Maka harus ganti acara. Ki pengajian inti, ki pengajian untu. Terus diganti dengan yang lainnya. Nah, kemudian wa madamal fuqara la yabi'una akhiratuhum bidunyahum. Dunia ini akan bebas dari keburukan, akan tegak kebaikan, bebas dari laknat Allah. Kalau yang fakir itu tidak menjual dunia, menjual kehormatannya, agamanya dengan dunia. Contohnya ngajar. Sak fakir-fakire dhewe, nek jangan pun ate ngaji bar magrib nika, kuwi kudu duwe sifat ifah. Mudeng napa? Ifah ku napa?
menjaga kemuliaan diri. Jangan sampai kita pikir ora tahan, tidak ada kemuliaan diri kita apa? Kita golek jalan pintas, kita jual iman kita dengan dunia. Nanti yang gunung kawi mulai nggawa tuyul. Sugih iso ning donyamu pol-pole tok nikmati tekan matimu. Bare ning neraka sak jeg jumblek. Halo. Donya niki adine arek pirang tahun mengkas. Rambutnya seputih-putih itu arek suwene mudeng. Wong sing ireng-ireng iki mudeng kok. Padahal aku wis putih kabeh iki. Lho. Bojoku ngantek ngomong, "Mas, kok malah mabluk ya Samsudin Jatep ngono Mas." Tak jawab iki demi dirimu lah ya. Ana apa? Ben ketok ireng tak goleke minyak miri, tak oblak malah putih kabeh. Ora tok cukur, Mas. Ora, ngapa? Tak tinggal nang Mekah aku. Ben sok balik rono meneh. Pak Larno ngono. Tat, biasanya sampeyan gundul saiki dawa. Iki arep nyang Mekah tinggal rambutnya. Betul, aku yo tak jawab ngono kuwi. Nah, apa? Ben dawa sok tinggalane nang kono akeh, seksine akeh, ben nyang balik rono meneh. Mumpung si ono kesempatan. Mumpung padang rembu, mumpung jembar kala, mumpung panas urung teko udane. Mumpung urung mangan segone dadi sik iso ngrungokke. Nek semangan ora iso ngrungokke. Niki wah nyelelek biang ati, ora nyelelek niki mung guyon. Halo. Niki terima ora ngene iki? Nesu ora ngene iki? Tenan. Ora ngrasani to. Rasane entek pahalamu. Ngoten niku. Ayo dadak ganjaran. Itu sego kuning tok ya. Sego kuning niku. Oh, lontong lah kleru. Wah, jam pira to ya ketok iki. Ketok niki. Nah, jadi monggo kita jangan sampai kita menjual dunia kita yang sementara itu dengan akhirat sepanjang masa. Kemuliaan itu dijaga betul. Mulianya orang beriman itu apa? Meskipun tak punya tetap menjaga kemuliaan diri. Orang nyolong, orang nyopet, orang ngapusi, orang ngembat, orang golek tuyul. Nah, nek ngutil padha. Wis pokoke makanlah yang halal. Selama kita tuh yakin Allah memberi kita dan kita masih akan hidup. Wong urip nu gak ono sing ana rezeki. Ingatlah, yakinlah, selama kita masih hidup itu mesti jono rezeki. Saya mboten. Nah, mau ki ana tamu unu meneng ngopo iki. Aku lagi krungu bertahun-tahun ini lagi selamat ngomong karo aku lagi pisan iki, Mang. Selamat. Selamatnya Dewi niku lho. Nah. Selamatnya Pak No. Aku lagi moronya ngomong karo aku lagi pisan iki. Nah. Ora tau ngomong. Ah niku wong soleh banget niku. Ada kan kakean ngomong. Ditanya selamatin numpak apit nang kono aku ora enek. Mulai. Neng dalan ya simangan ya meneng wae ora tau omongan. Terus balik. Nah, Hendri kondo. Mas, lha slamet. Endi wonge? Nah kuwi. Ono meneng. Oh ya meneng wae aku wedi ngomong sik. Ngedak kula. Aku ngene sik. Tak pepet kupingku. Ngomong ora coba. Ngomong. Aku njaluk kupluke sampean. Wah, aku lagi krungu slamet ngomong pisan kuwi. Nah, kupluke ukurane padha ta karo ndasku aku yo. Pas aku lho golek kupluk sing targane paling larang dhewe. Paling larang dhewe turu nek tunggale meneh salah batune nang Blitar kono kok. Ha nang kene kan tuku paling 120. Harana tambah 350 kasok piye bangsane. Larang dhewe niku. Ada sejarah ana kenangane niku. Wah, iki slamet iki wali iki aku. Iki wali majdub iki. Ngaji sing ra tau ngantuk slamet tok iki. Lah bapak liyane tetap ngos ngono. Aku slamet rong tau sama terus ngaji aku ngantuk rong tau. Ngok ngene. Iki jenenge wali majdub iki. Nah, salat tak ketang bar salam lunga ya wis ben. Timbang ra teko blas. Napa bisi?
Aku njaluk kupluke sampean. Wah, aku mak jelek. Ya wis, engko kene sik, engko kene lungguh. Boleh kupluk sik. Kuplukku sing anyar lek tuku regane murah, tukune mung nang gerobak kono. Terus ketoke kok ndase slamet kok gedhe aku. Niku wis iki wae. Kupluk termahal iki cukukne. Nggih, Pak. Kok jendelah ya pas. Bleng, piye Mat? Pas. Ngono tak mulai. Hari ini itu luar biasa aku tuh. Ya Allah, gini. Nah ini apa mau ya toh kita niru, coba toh. Dia yang begitu sholatnya sergap ngaji ra tahu, nah rena tahu ngantuk. Ada sing ngakune ngakune wong tenan ra ya wong. Ayo lah, aja sok nang akhirat ngisen-ngisen ki lho. Lah lho, anak buahmu yang masjid ra tau ngantuk. Sama sing jare wong seragame apik ping ngantuk anake lho itu. Wah ditakon terus jawabane apa kira-kira. Gitu. Ya Allah, inilah pelajaran buat kita. Saya malu betul. Mana aku mau jane pamanen duwe apa kupluk sing gris tak akeh. Ana kabeh tau tak nggih kabeh. Ya meneh. Tak pikir-pikir sing cukup sing endi. Wis ngene meh iki sing larang dhewe meskipun tau tak coba tak nggih video ning YouTube. Muga-muga ono barokah ya ngono. Akene waline Gusti Allah iki. Nyoh, langsung seneng mulai. Mengasar tinggi. Ayo, terus tinggi alhamdulillah. Ini pelajaran buat kita. Semoga kita menjadi orang-orang yang tidak kalah kebaikan-kebaikan dengan orang-orang yang seperti itu. Tunadin niku sadar lho sing kaya ngono ngebadahi sregep. Padahal sing ngakune hitungan duit sik cetha malah ora tau sregep. Halo? Masakin ndonga sik. Donga sik, muga-muga kita sedaya paringi sehat, semangat selalu, yang sakit doakan segera sembuh. Pak Kantor nembe segera kita doakan, Bu Waskom kita doakan, semua yang belum hadir, yang sakit-sakit kita doakan. Semoga mereka mendapat kesabaran dan pahala berlimpah dari Allah SWT. Dan juga Pak Junaidi, guru kita, semoga kita doakan nanti biar beliau di sana mendapatkan surganya dan keluarga ditinggalkan juga menjadi benar-benar keluarga yang bisa menyontoh kebaikannya dan selalu istiqomah di jalan Allah Subhanahu wa taala. Dan doakan nanti kami tanggal 12 malam atau 11 malam jamaah dari kita akan berangkat berumrah di musim panas. Doakan moga-moga paling sehat kabeh. Melaksanakan ibadah semua dengan lancar, dengan mudah, baik itu sunnahnya, baik itu wajib dan rukunnya. Dan mudah-mudahan semua diterima oleh Allah Subhanahu wa taala. Niki mung dombleng bujun iki, acarane dombleng bujun. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad walhamdulillahi rabbil alamin hamdan syakirin hamdan na'imin hamdan yuafi ni'amah wa yukafi mazidahu ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhikal karim wa adim sultanik. Allahumma ighfir lana dzunubana wa kaffir anna sayyi'atina wa ta'afana mal abrar. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Rabbana la tu'akhidna in nasina aw akhtana. Rabbana wa la tahmil alaina isran kama hamaltahu 'alal ladzina min qablina. Rabbana wa la tuhammilna ma la taqata lana bih. Wa'fu 'anna waghfir lana warhamna anta maulana fansurna 'alal qaumil kafirin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Allahumma rabban nas mudibal ba'si isfi maradana sifaan la yusaqaman innaka ala kulli syai'in qadir. Bismi Pak Andar summa Bu Wasikam summa maradana ya Allah sifaan saqaman innaka ala kulli syai'in qadir. Allahumma ighfir lil muslimin wal muslimat wal mu'minina wal mu'minat Allahumma ambat sallallahu Pak Junaidi. Allahumma ighfir lahum warhamhum wa'afi'fu anhum wa aghfir awas man khallahum banakim minal khataya kama nasallahu bin danas wa summa wa barat wa abdilhum talharan min darihim wa ahlan kharan ahli masallam wa nasawsihim adilhumul jannata bidun atal qabrin anta binnar innaka ala kulli syai'in qadir. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina ya maulana innaka tawwabur rahim.
Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub 'alaina ya maulana innaka antat tawwabur rahim. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Makaten mugi-mugi manfaat kula panjenengan punten yang musana subhanallah bihamdika asyhadu alla ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.